El sonido de las gaitas asturianas llegó ayer a la Gran Manzana. 3 bandas de música del Principado participaron en el tradicional desfile de San Patricio que cada 17 de marzo tiene lugar en Nueva York. Son los 55 músicos asturianos que ayer participaron en el desfile de San Patricio en Nueva York. Pertenecen a las bandas de Corbera de Asturias, La Reina del Truébano y Gozón. Y para muchos es la culminación de un sueño detrás del que quedan ya muchas horas de preparación. Este es un proyecto muy elaborado, muy trabajado, nos costó muchísimo trabajo, mucho dinero de la banda de Gaita, todo lo que ganamos durante el año está invertido aquí, pero mereció la pena con creces. Bueno, hombre, llevamos tiempo ensayando, aparte el hecho de juntar 2 bandas diferentes de distinta zona de Asturias, pues te requiere un esfuerzo extra, ¿no? Aparte, a preparar el repertorio y demás. Y luego, bueno, como tienes ilusión, pues no te importa las horas, el desplazamiento por Asturias y demás. Hicieron soplar sus gaitas ante los aplausos de miles de personas que aguardaban el paso del desfile, y entre el público también presencia asturiana. Siente una emoción muy grande, se te ponen los pelos de punta porque sientes Asturias muchísimo más. Estás en otra parte del mundo y ver a tu tierra te llena, te emociona. Primero vimos Galicia, luego Asturias, no sé, es que estamos en Nueva York y ver Asturias, ver tu tierra, es, no sé, sentirse en casa. No será la última vez que gaitas asturianas suenen en la Gran Manzana. El festival ha invitado formalmente al gobierno asturiano para que esté presente todos los años en el desfile, el festival celta más importante, antiguo y multitudinario del mundo.